manis kayak saya, Ya. Pak. Waduh. Ini kita akan unboxing makanan yang namanya itu agak langka, unik. Apa jenenge? Gablok. Gablok. Begitu tuh namanya digablok-gablok itu kan. Bahannya apa aja? Kupat sama irisan kelapa. Kupat sama irisan kelapa. Gitu aja toh? Yes. Dinamakan gablok. Mari kita buka. Copot. Ya. Oh. Ini apa ini? Gablok. Iya, bahannya apa? Ini kupat. Nah, itu nasi ya. Ya, nasi. Terus Sama ini parutan kelapa sama gula Jawa. parutan kelapa sama Gula Jawa. gula Jawa. Ya. Oh, gitu. Terus dinamakan Gablok. Gablok itu makanan dari mana? Enggak tahu ya? Enggak tahu. Atau khas dari kamu rumahnya mana? Sidomulyo Timur. Oh, Sidomulyo Timur. Namanya gablok. Oke, inilah makanan khas Sidomulyo Timur. Namanya gablok. Makan tadi gablok. Mantul. Gurih. Rasanya gimana Pak ini Pak? Gurih. Oh ternyata gurih-gurih. Nah, tapi yang gablok ini rasanya namanya gablok. Digabloki tahu, Pak, saya. Gabloki. Iya. Tapi belum tahu namanya gablok ya. Belum tahu, Pak. Oke, mari kita Yes. gablok itu ternyata nasi dikasih Petis. Sambal. Sambal petis. namanya gab. Taunya goblok saya, Pak. Rasanya gimana? Kayak serundeng sama nasi, Pak. Bunda sama nasi. Rasanya enak, Pak. Rasanya manis kayak saya, Ya. Pak. Gimana? Rasanya gimana? Enak, Pak. Nah, itu nasi kasih serundeng. Nasi alias serundeng.